Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Nkhani imeneyi ndiyovuta kwambiri. Kulankhula kwake timanena kuti ambiri adzakhumudwa akadzafika kwathu. Ulendo wa mtunda wosiriza, anthu awononga kapembedzedwe ndi kusokoneza machitidwe akulambira Mulungu. Mmene mutu ndi mmene zimakhalira. Kulankhula zinenero zozimbayitsa nkumalemekeza Satana ndi mchitidwe wofala mosogozedwa ndi Akatolika. Kulengeza kuyipa kwa kupembedza Satana kumene kuli kokhazikika ku chipembezochi, kumene kumaonekera mukapita kulikulu lawo maka pamene mukukalowa kumbali ya mdima ya chipembezochi, dark side of Roman Catholic, mpaka pamene mukukayenda ulendo kukafika ku secret archive kumene mumakapeza zizindikiro zonse za chikatolika zosonyeza kuti chipembezochi chimapembedza Satana, chimalambira milungu yambiri. Nchakuti ngakhale Satanayo amatha kuchita nacho nsanje chifukwa cha kuchulukanso kwa milungu yoti akayilambire. Amalemekeza ziwanda zing'ono-zing'ono, zikulu-zikulu. China choti mudziwe kupatula pa kuziwulula kwa chinenero kumene kwaonekera mu audio iyi imene m'baleyi akufotokozera naye otuluka nzathu ku chipembedzo cha Satana, mumve mpingo. Chipembezochi tchimo lililonse lili ndi fano lake, ndipo fanolo limakhala kuti ndi chinenero, ndi chinthu, ndi dzina. Amasema chigololo chili ndi mafano ake, ndipo chimanenerera chigololocho nkumachemerera chisembwerecho pakatikati pa chipembedzo cha Roman Catholic, koma kulankhulaku sikukhala mchilatini, koma kumakhala kuchokera mu chimene asema, chimakhala kuti chikulankhula. Bodza lili ndi fano lake, ufiti uli ndi mafano ake, jealous ili ndi mafano ake. Ndipo mukalowa ambiri mwa machimo amene inuyo mungatchule ineyo nkulephera kuatchula, mukapeza kuti ali ndi ma symbols oyimira chipembezocho amene Roman Catholic imalambira mwachinsinsi pena moonekera. Ansembe achipembedzo cha chikatolika, makadino, mabishopu amene ali kufupi ndi kudzenjeri amasunzumira mdzenje loopsa lolamulidwa ndi Satana mdierekezi, atayimisa mtsogoleri wotchedwa Papa. Amadabwa ndi kuzizwa zimene zimachitika kumeneko. Koma ndakapolo alibe chisankho, ndakapolo kukupembeza mafano amene anapentedwa kutsogolo kwa chipembezocho, nkuyikako Yesu, nkuyikako Mariya. Anthu nonse nkumamva akutchula Yesu, akutchula Mariya, inuyo nkukhutira akutchula Mzimu Woyera, inuyo nkukhutira akutchula Atate, koma mdzenjero mutadzaza ndi mafano. Amaonekera ngati mungafike kukatikati kwa chipembezochi. Ine ndikudziwa Satane chifukwa ndili ndi umboni woona ndi maso mu ulendo wathu umene tinapita kukaponda ku Vatican, ku St. Peter's Square, pamene timakalowa mu zipinda zotchedwa secret archive kukawerenga buku lija la Grand Grimoire. Ana Mulungu angakhale pa sherefu posungirapo Grand Grimoire mungalire misozi ndi kuzindikira kuti uyuyu ndi Satana ku dziko lapansi, koma atavala chikopa cha chizungu cha chipembedzonso.
pamene pali Grand Grimoire mmene timafikapo timaona zinthu zolekanalekana kuphatikizapo ziwalo za wanthu amuna ndi akazi zitayikidwa kuzungulira ponsepo zikulankhula pazokha kuchemerera ntchito imene ziwalozo zimagwira. Zimenezi zopezeka mkati mwa chipembedzo cha Roman Catholic nda amayi koma achigololo. Baibulo likunena kuti mayi koma wachigololo angakhale mavalidwe ake ali olocheka ndi okongola kunja, komatu mkati anataya chipulumutso nataya Yesu weniweniyo, nataya chipulumutso chenichenicho kufikira kuti ngakhale mutati mulowe mkati simukapezamo kupulumuka. Koma ambiri achikuda, ambiri aku Africa, ambiri otsatira achizungu, achimwenye amene anachizungulira chipembedzochi amayika chikhulupiriro chawo pa Yesu, nayika chikhulupiriro chawo pa Mulungu, naganiza kuti akupembeza Mulungu mpaka tsiku la maomboledwe pamene chinsinsi chidzaonekera poyera tikapeza makosana amenewa ambiri akugumukira ku nyanja ya sulufule chifukwa sanalambire Mulungu koma analambira Satana. Sindidziwa kuti ndi khungu lanji la Mkatolika, sindidziwa kuti amafuna kumvanji pokhala zizindikiro za mafano zojembedwa mchipupa chakulikulu la chipembedzochi ku St. Peter's Square zimaonekera kufikira ngakhale m'makafidro zimaoneka zizindikirozi. Sitidziwa kuti wotsatira amafuna atadziwa chani. Komatu chidwi changa mpingo pa ichichi chimene chatumizidwachi ndi chinenero mukuchimva cha Chilatini koma chochemerera Satana, chokweza Satanachi, ndimafuna mudziwe kuti tidzakhumudwa kwambiri anthu amene timapembeza chipembedzo cha Seventh Day Adventist. Tonse tidzakhumudwa ngati akatipanda kutikomera mtima Ambuye tikukalowa ndithu ku Gahena opanda wina ngakhale mmodzi wotsala, tikalowa ndithu chifukwa zilankhulo zochemerera Satana zimaonekera kupyoleranso muma saini muzizindikiro. Sindidziwa kuti kuzimu alipo amaona otsogolera chipembedzo cha Seventh Day Adventist kuti muli zinenero zotukwana kutukwana Mulungu zimene zimaonekera ngati alipo amene amaona. Sindikudziwanso ngati otsogolera chipembedzo cha Seventh Day Adventist amene amayang'anira likulu la Seventh Day amamva kodi chinenero cha phuzo chimene chili m'masimbo, m'masaini, muzizindikiro, munyota zimene anyamata ewa amayika. Kodi chinenero chimene chija mumachimva? Sizikusiyana paliponse ndi kuzimbayisa kwakalankhulidwe kwa Chilatini mukukumva pamene papaku kuti niyo mukamamva zikuyimbidwa nyimbo mumaganiza kuti akuyimbira Mulungu, osaziwa kuti mChilatinimo akuchemerera Satana. Chimozimozi tu muzizindikiro ndi chinenero tu masaini amayika anyamata athu aja. Ndithu tikakhumudwa tikakafika kwathu pamene tsiku limenelo Mulungu adzikachiyika chipembedzo chathu chikunja chipembedzodwe koyenera. Tikakhumudwa kukaona kuti chipembedzo chathu chikuponyedwa kunja pamene ife tokha tinkaona kuti tikupembeza moyenera, koma mulandu wotiponyera kunja ndi wolola kutukwana, olola kunyoza Mulungu ndi kuchemerera Satana pakati pa chipembedzo chimene timati ndikupembeza koyenera. Mwachisanzo, ndodo iliyonse imene kodi timadziwa kuti ndodo yathabwa ya mtengo ili ndi chizindikiro cha ufumu wa Satana, chifukwa Baibulo tikanena zolambira Mulungu ndodo amati koma ndodo yachitsulo
ndi simbo ya mulungu, ya ufumu wa mulungu. Koma ndodo iliyonse ya mtengo, ndodo iliyonse imene munthu angagwire, imene ingatenge nawo mbali pakupembeza, ndodoyo ndi saini ya ufumu wa dziko lapansi umene oyang'anira ndi Satana ndi Dierekezi. Kodi mu ndodo muli chizindikiro chanji nanga muli chinenero chanji? Mukhoza kwanena akatolika awa pano kuti amayimba chilatini uku natukwana mulungu kapena na achemerera Satana. Koma Seventh Day Adventist ngati sizachosa AY pakati pakupembeza, nayonso ikulankhula chinenero chochemerera Satana. Mwachisanzo ndakhala ndikufuula pa mpingo za insignia, kunena za zizindikiro zolekanalekana, nyenyezi, anyota, ogwa pansi, mavi oloza pansi, mavi oloza kumwamba. Ndi chizindikiro chanji nanga ndi chinenero chanji? Pakuti ndi zinenero ndi zizindikiro zokweza Satana, sizakumulungu ayi. Kodi mukudziwa ana mulungu kuti simunganene kuti kuguba, kuyimba malipenga ndi zinthu zonse zimene zimachitika ku AY pakati pa chipembedzo cha mulungu chija chimasunga bwino sabata kuti kumene kuja nkulambira mulungu ndi bodza? Tamverani, kumwamba kuli kulambira, kulibe matching. Sakumva munthu kumwamba, sachita match. Amene amayimba kumwamba simukamva kuti amachita match, koma akuti akamayimba kumeneko amagwesa mphumi zawo pansi ndi amati oyera oyera oyera. Iwe Seventh Day umachita match chifukwa chake ncha pakuti kuguba kumwamba kulibe. Sakumva munthu. Kuguba ndi kwina kapena kuti matching, kumwamba kulibe matching. Kumwamba kuli praise, kumwamba kuli praise team, kulibe matching team kumwambayi. Kumwamba samanena kuti he masairuti, kumwamba kulibe zimenezo. Kumwamba kuli kulambira. Kutera ku AY ikadakhala kuti imalambira, koma ngakhale tsiku limodzi lomwe sinagwadeko pansi nkulambira mulungu ayi, koma amaguba aperete. Tsono mkazatenga chimodzi mwa zizindikiro zimene mumaziona pa mpingo wathu wa Seventh Day, zimene zimapezeka ku department ya Chinyamata ija imatchedwa kuti AY, mundimve mpingo wa mulungu. Maunyota, zibangiri, timabakolo, tizingwe, tolekanalekana timene timapachikidwa mu uniform ija, kalikonse ndi chinenero. Kaya muzamva liti ndi language, ndipo saini iliyonse ili ndi chotanthauzira chake, ndipo kutanthauza kwa saini zimene zozo zimakhala kuti zikukweza ufumu wa Satana. Ambiri akakhumudwa ati tikakafika kwathu ndithu mkandiyang'ane nkakalowa nawo kumwamba, mkandiyang'ane. Ndipo koma chidasunga sabata, chipembezo chonse chikulowa ku moto, koma chidasunga sabata chifukwa zimene timapachika mu uniform ya Nyamata AY pachoka ndi language, ndi chinenero. Chimozimozi mmene mukumvera yapa azimbayisa nyimbo zija zolemekeza Satana koma zikuyimbidwa mu Chilatini. Ndi mmenenso Satana anazimbayisira chinenero chake chokweza Satana, koma kuchokera mu zibangiri, mu nyota, mundodo, mumalupanga timagwiraja, ndi zina zonse zimene mumazipeza zongoti mbwe pa uniform ya Nyamata wa AY. Ndi language, ndi chinenero. Musasiyanise ndi zimene akupanga akatolika apapazi. Ayi, akatolika akutukwana kapena kuti akuchemerera Satana koma nchalichi. Ifenso a Seventh Day timachemerera Satana koma nchalichi, kudzera muka department kamene nimakanena kuti ichichi nchipembezo china pakati pa chipembezo chinzachi. Ndithu sindikungonena gululo limene limasonkhana ayi, koma mukachena muja uniform ija, mukaichena uniform ija, imati chimene chija chonchani
kapena nene kuti ichichi nchani. Mukudziwa kutanthauza kwa chimozimozi mwa zizindikiro zimene zili mu uniformuzi. Imene iyi ndi language, ndi chinenero. Ndi chinenero china, masaini ena, nyota zina zimatulusa akachiona chinthucho mwayika pa dzanjacho chimakhala kuti nchinenero. Ndi zambiri mwa zinenero zimene zili pamenepa ndi zotukwana Satana, kapena nene kuti ndi zotukwana Mulungu kukweza Satana zimenezi. Tadikirani kuti mpata upezeke ndidzayambe kunena kutanthauza kwa chilichonse pachokha kuti muzadziwe kuti chipembedzo chathu chimakweza Satana pakati pamene tikukwezanso Mulungu. Eferemu waphatikana ndi mafano kumuleke kutukwana Mulungu kudzera muzophatikizira zimene timazitenga nkuziyika kutenga nawo mbali pakupembeza ndikofala ku mipingo yambiri yotchedwa Chikhristu, ndipo nkumene kumagwetsa kutayitsa maonekedwe akulambira koona kamba ka zimene anthu opembeza timatolera nkuziyika kukhala mbali imodzi yopembeza Mulungu. Timathanso kumakweza Satana chifukwa chinthu chilichonse chimene chimaperekedwa ku dziko lapansi chimalankhula, chili ndi chizindikiro, chili ndi chinenero, chili ndi tanthauzo. Ndipo zotanthauza zambiri za izo zimakhala kuti zikupereka ulemerero ku dziko lapansi. Mwachisanzo, mukudziwa kodi kuti tili ndi God of Colors. Mukamuyang'ana Mulungu wa makalala, Mulungu wa mitundu, mumpeza akuonekera mu uniform ya chimwenewa amasitala guide mukaona pamene papawa. Mpingo wa Mulungu. Tsiku lina tikadzafika kwathu, mamaliki mbiri adzachotseredwa pa mpingo wosiriza otchedwa wachoonadi chifukwa cha izi. Ngati mudzalowe mkalasi ya satanic symbols mukapeza kuti theka la zizindikiro zimene achimwene wavala mukazipeza kuti zili mu satanic symbols. Komanso mukakayang'ana mu dictionary and symbols and dictionary mukapezanso zambiri mwa zizindikiro zimenezi ndi maminingi yake kuti ichichi ndi chinenero. Nkhani imeneyi yakulankhula kozimbayitsa kwa Satana kunafikira zipembedzo zambiri. Ndikadakhala ndi chithunzi ndichipeza nkanakuonetsani mmene Asilamu amakwezera Satana pogwiritsa ntchito chala. Ndi chala chomwecho mukapita ku ubatizo pamene mukutembenuka kulowa Chisilamu chimaloza mmwamba amati shahada. Koma ndi chala chomwecho chimene akagwada pansi amayika pa bondo nkuloza pansi. Ni nkhani yayitali yovuta kumva. Ndikuti nchala chomwecho Nsilamu amaloza nacho mmwamba akamalumbira malumbiro akutembenuka mtima amanena kuti ashahada. Koma ndi chala chomwecho chimene amaloza pansi akagwada pansi. Mukapeza kuti Satana akulankhula chinenero pamene mukuloza kumwamba mumakhala kuti Asilamu mukunena za Mulungu wanu Allah. Koma mukaloza pansi mumakhala mukunena nthawi yomweyo za Satana ndiyerekezi amene ndi alayo kuseli kwa chipembedzo cha Satana pokuzimbayitsani kuti mwataya alayo ndi kukapembezanso ala. Ni nkhani yosausa kuifotokozera, koma mozama anthu amapembeza Satana kudzera muzinenero nkumakweza Satana nkumachemerera Satana. Inuyo mutapita kumanzere kapena kumanja, chovala chokhachi chimene ndikukupasani cha Seventh Day Adventist, chipembezo changa, mpingo wanga, ukuku ndikulemekeza Satana. Masaini amene mwapeze pamene papawa
ndi olemekeza Satana, zimene zili ndi masymbols pamenepa zakuti zikuyimira chipembedzo cha Mulungu ndi zinthu 4 zokha, koma the rest ndi zolemekeza Satana ku dziko lapansi. Ndingokupasani chimodzi, kudzanja lake lamanja la munthu ameneyi mukapeza kuti kuli nyota imene yaloza pansi, nyota yoloza pansi. Mukayang'ana design ya kayalidwe kambendera za maiko, kayalidwe kama udindo malanki amene amapezeka ku AY ku Master Guide, ndithu mpingo ambiri nkafera zaweni zimene simukuziziwa, chipembedzo chabwinobwino, koma chifukwa chikuvomereza mchitidwe uwu omalola kuti Satana adzilankhula pakati pa chipembedzo, Satana adzikwezedwa, ndipo uniform yokweza Satanayo idzivalidwa ndi anthu amene akuti akupembeza Mulungu. Ambiri tikakhumudwa tikakafika kwathu pamene tizikapeza kuti anthu anasunga Sabata, anasunga malamulo a Mulungu, koma anatenga matching ndi kuyisinthanisa ndi kulambira. Anatenga kuguba kumene oguba amagumira Satana, koma olambira amalambira Mulungu. Tsono molomoti AY ikanalambira Mulungu ndiye imachita machi. Kumacha ndikunena kuguba. Sitilemekeza Mulungu pogwiritsa ntchito kuguba, chifukwa kumwamba kumene kunachoka zoyimbayimba, amene amayimbawo samacha, samapanga ayi, amakhala, amayima, koma amalambira, amagwesa nkhope zawo pansi kulemekeza Mulungu. Sayima attention akuyimira nda, samapanga sairuti akumpangira nda. Tikakhumudwa tikakafika kwathu. Ndikulankhula izi mbale chifukwa cha audio imene watulusa mbaleyu, imene ikuoneka ndi chithunzi chake mu nyimbo ya Chilatini imene akulemekezamo Satana, koma kudzera mu chinenero. Ndiye tili ndi zinenero ku dziko lapansi, malanguage ku dziko lapansi amene amakweza Satana. Mwachisanzo, ndija muli mkatikatimo kulankhula kwa silangi kumene kumamveka ngati kuti akukuwuzani kuti ati ize, koma language ya ati ize sikumveka kwa aliyense. Inu mukungomva kuti ati ize ana Mulungu. Ndi zinenero chimozimozi mmene mukuchimvera Chilatini chatulukachi, chimene chikumveka ngati nyimbo zolemekeza Mulungu, koma akukweza Satana. Nafenso Seventh Day timamveka ngati tikulemekeza Mulungu, koma tikukweza Satana. Motani izizi zapachikidwazi zimenezi, nkana mfuna nyoza mlalata mkhumudwa, koma ukuku ndikupembeza Satana. Imeneyi ndi uniform si ya kumwamba koma ya Satana.